Senbeng. Senbeng samei bam tei picnic spot khat. Tau khou aniu lan tu khang bam tu e. Senbeng. I'm just bringing the lunch, and we're gonna have the lunch, and after that we'll fly the drone. So the main thing is we cannot do it for today, at least Senbeng. Tomorrow morning we're gonna do for you. Senbeng. Ni bam Senbeng, Senbeng tau. Khou Maldives khou gang na guayna gang na hei bam guay. Lap tu rak rak. Restroom bam the. Tangna photo shoot, khatni video shoot khang zaucna bam de e, bam hei. Tui bang khou zauc nai zauc rou de. Yeah, yeah, yeah. Which resort is this? Huh? Video zauc gay tho.